Phat mang nom tenten a um a kasei lou thei lou dan a kingaito ahile, min hin pe ahile kikouvin tin. Hinla houbung program hi ahung kipat teng le, houbung tilou, houbung le inneite tilou hi adang in phat kimang ji lou ahi. Koi tabang phat mang nom a um ahile vang chun kou ahi. Jemtia phat mang nom jong chu hung tam behseh ahile, sei lam pang chu lhomsah ding ti chu kin sei kit tan ti. Hoi chu chu jongle tun amasapen in, Pathen henga, athi le hing dama ikingaito nau chunga, itaonau Pathen in sang e ti hetna in. Pathen koma taona mang ute. Ka Pau Pathen, van loupia um, na sapsetna lei chunga ka um lai uva hin, nat le satna le thi le mannan eijui jing uvin, mi tamtah in thina kimaitopin aumin, chutoh kilhonin hilai insunga ka sopipau Janglet hi tahsa natna sottah athoh jou nungin, kijendam jou talouvin, atohna mun ho dalhan tengle in lama hin alungdamsan ahung vailhung tan. Lamkah tuikah a boina umlouva, tunia hi insunga, in lama ho le khosung vengsung le u le nao mun chom choma kona hung khom ho toh, alungdamsa. Chuteng le tunia ka sopipa u lungdamsa chungchanga program kigong te ho hi, apat a pat ajo chan geija, phatecha boina um chungchang jeng jongle, na lungsetna jal a, tun phat chan geija jong boina dang umlou hel a, phat pha neipeh a neipui lhung ban uva, tua ka maban uva lampi neigonpeh uva, jeng jong, kisuhmona thei, kisuhkhahna thei la na hoi dama hitia chu. Phatecha, kama phat umna lai ho jouse a eina mapui kit diuvin. Tunia dama nei Jesu minin ka thum un ahi. Amen. Phat man na, phat kihom pai jeng u hitin. Tuibong a kona Chinland toh, atoh khompi ho, Aidel High School a, Igel bang uva, hinkho na man louna te ho, insung phatecha vettup louna te ho jong, langkhat na ina het thou u ahin. Tuni hitabang lungdonna hijeng jongle, lhagao lam hinkho a, adalhah, a insung mite ho, achate, achapa le, a innepi ding jong hin, langkhat a lungkham um mama khat in, hinkho ana mang kha ne le, khoh kasa mama in. Hijongle tunin, hing le kom nu le pa, u le nao, dang dang te hon jong, tunai ti insung thilsoh a kona hi, lhagao lam hinkho a jong, insung chen dan, insung suhsuh lam a jong, Pakai dei banga, pan nasatah a ilah na diu, thil loupi tah hi Pathen in eimusah u ti hi, tunin kasei doh nom in. Dingin Thinnem hi, kei kai le kamin le, Holkhothang ahin. Houbung lam a dingin, houbung upa khat jong kana hitan. Kum 1993 in, Churachandpur a school kana pan in, hilai a pan chun Thinnem hi, school a dingin tohkhompi khat ana hi in, tuni chan geiya school lam a dinga sumil theilou. Chule school a dinga mi tomngai khat ana hi in. Agam hi, eina pe a donation tabanga, Panglen lama school kana bol u ahi. Tunin ama, ana um tapon, ana pe, a insung jong kisemdoh thei nailou, acha dinmun jong semdoh thei nailou, hitabang insung ana mu jong sun ahin. Khoh kasa mama uvin. Keima ka insung nga ding le, katohkhompi school ho jouse, staff ho, yan la hin, kan tohkhompi mama uve ti hi tuni in, keiman, school lama staff ho hen lang, chuti jongle school authority lama koni jongle, kathohpi uve, kalunghempi uve, kan lainatpi uve ti hi, insung mite ho le, le tuni a, kiman khom nu le pa te ho le, insung mite ho jouse koma kathohpina, kathohpinau kan phon in ahi. Anungsanga, asopipan ana dalhahna chungchanga, kapohnatna jal uvin, hetpina in, pohnatna hetpina in ti, bel hi kan ti nom uvin. Pon hin pu uvin tin, tichu keiho a dinga tuna ka program u achaina hiding ahitai. Amahon ahin sut dan ahin, sappao in gasim peh tin loi hon hethem ding. We, the members of SSB 32nd Battalion, Howly, District Barpeta, Assam, deeply shocked to learn about the sudden and untimely demise of number 9283486, Lance Naik GD Jangkhulet Zou Kuki on 19/6/2007. We convey our heartfelt condolence to all the members of the bereaved family and pray to the Almighty to give enough strength and fortitude to the members of the bereaved family to bear this irreparable loss. Commandant, 32nd Battalion, SSB Howly. Tia ahin thot ahi. Insung mite ho koma, Janglet thi chunga nopmo asah nau, ahilouva ahile aphat louva thi ahina chunga, amahon jong alhasetpi nau ahin. Chuteng le insung mite hon, hiche tobang le mu kit thei talou aman nau chunga hi athoh jou theina diuvin, Hatchungnung Pathen koma keihon taona kanei jing uve, ti hi Commandant pu a kona imu ahi jeh a, insung mite, chuteng le hung kikhom jousen iga het thei diuva, iga simdoh u ahi. ZYO Imphal, sa a tom paga. Ole, tuna, gintak lou tia hiche bang. Unaupa Janglet chungchanga, hun kamu theina chungchanga kipa a. Masapen in kipana, nang, ipa sa jeh ko kipa thu, tung masa hen lang. Thil tuamtuam, apoimo tuamtuam, amau in te, pum tangin abol a. Kipa hoi mama tuan a, hallai kiti te bang lou hi. ZYO ten, hallai ding, khuti khati ding, tin jong bangma arrangement kibol nom lou hi a, akithoveng mama a, a side khat a kipa hoi a. Tuan a, khenkhat hi le, tuan a hi, khuti ma bangin, khenkhat i houbung in, ajil dungjui a, ta, inte pa ahile, New Lambulane, Tampang, Zouzul Organization ten, kifi khat soin. Tuan a, ama member ahina dol a, dangka 500 in, Zouzul Organization ten kithopina, kipe. A battalion a kona commander pu hin thu ka aphat kamang nom e ti. Ngashi ꯃꯐꯝꯁꯤꯗ ꯀꯧꯁꯤꯟꯕꯤꯔꯒ ꯑꯩꯕꯨ ꯋꯥ ꯈꯔ ꯉꯥꯡꯕꯤꯅꯕ ꯀꯧꯁꯤꯟꯕꯤꯁꯤꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯑꯩ ꯃꯌꯥꯝꯕꯨ ꯊꯥꯒꯠꯆꯔꯤ꯫ Respected ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯊꯤꯟꯕꯤꯔꯛꯄ ꯏꯆꯦ, ꯏꯆꯟ, ꯏꯃꯥ, ꯏꯟꯗꯣꯟ ꯑꯃꯗꯤ ꯑꯣꯖꯥꯁꯤꯡ, 32nd Battalionꯒꯤ Sub Inspector ꯑꯣꯟꯖꯥꯎ ꯁꯤꯡ꯫ SSB ꯍꯥꯎꯂꯤ ꯕꯣꯔꯄꯦꯇꯥꯗꯒꯤ ꯂꯥꯛꯆꯕꯅꯤ꯫ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯏꯅꯥꯎ ꯅꯨꯄꯥ ꯌꯥꯡꯈꯣꯂꯦꯠ ꯖꯥꯎ, ꯀꯣꯟꯁꯇꯦꯕꯜ ꯌꯥꯡꯈꯣꯂꯦꯠ ꯖꯥꯎ, ꯃꯥꯒꯤ ꯂꯩꯈꯤꯗꯕ ꯄꯥꯎ ꯑꯁꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯇꯥꯔꯤꯛ 18ꯒꯤ ꯅꯨꯃꯤꯗꯥꯡ ꯄꯨꯡ 11:30ꯗ ꯄꯥꯎ ꯐꯪꯉꯤ꯫ ꯐꯣꯟ ꯇꯧꯔꯤꯕ ꯃꯥꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤꯅ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯑꯦꯇꯦꯟꯗꯦꯟꯁ ꯇꯝꯃꯤꯕ, ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯅꯨꯄꯥ ꯃꯆꯥ ꯑꯗꯨꯅ꯫ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯄꯥꯎꯁꯤ ꯍꯦꯛ ꯐꯪꯕꯒ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ SSB commandant ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯑꯗꯨ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯑꯥꯗ ꯃꯌꯥꯝ ꯄꯨꯟꯁꯤꯜꯂꯒ ꯑꯣꯐꯤꯁꯤꯌꯦꯜ ꯐꯣꯡꯗꯨꯅ ꯃꯌꯥꯝ ꯄꯨꯜꯂꯤ꯫ ꯃꯐꯝꯗꯨꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯌꯥꯡꯈꯣꯂꯦꯠ ꯖꯥꯎ ꯂꯩꯈꯤꯗꯕ ꯑꯁꯤꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯀꯟꯗꯣꯂꯦꯟꯁ ꯃꯆꯥ ꯑꯃ ꯄꯥꯡꯊꯣꯛꯈꯤ꯫ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯀꯟꯗꯣꯂꯦꯟꯁ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡ ꯏꯟꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯃꯐꯝꯁꯤꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯀꯃꯥꯟꯗꯦꯟꯅ ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯁꯤꯗ ꯀꯟꯚꯦ ꯇꯧꯅꯕ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯆꯦ ꯑꯏꯕ ꯑꯃ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯑꯣꯖꯥꯅ ꯄꯥꯊꯣꯛꯄꯤꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯌꯥꯝ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇꯦ ꯍꯥꯏꯔꯤ ꯄꯥꯎꯁꯤ ꯇꯥꯕꯗ꯫ ꯌꯥꯡꯈꯣꯜ ꯏꯖꯧꯒꯤ ꯐꯥꯗꯔꯁꯨ ꯑꯩꯈꯣꯏ SSBꯗ ꯊꯕꯛ ꯇꯧꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯥꯁꯤ ꯑꯦꯛꯁ ꯁꯥꯔꯚꯤꯁꯃꯦꯟ ꯑꯣꯏꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ SSBꯗ ꯆꯪꯉꯛꯇꯅ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯇꯝꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯐꯥꯏꯔꯤꯡ ꯔꯦꯟꯖ ꯆꯠꯄ ꯀꯥꯟꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯊꯥꯡꯈꯣꯜ ꯏꯖꯧ ꯂꯩꯈꯤꯗꯕ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯌꯥꯡꯈꯣꯜ ꯏꯖꯧꯒꯤ ꯐꯥꯗꯔꯁꯨ ꯑꯁꯨꯃꯥꯏꯅ ꯇꯧꯗꯅ ꯀꯩꯅꯣ ꯇꯧꯈꯤ꯫ ꯃꯥ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯌꯥꯝ ꯂꯨꯅ ꯇꯤꯟꯅꯔꯤ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯥꯁꯤꯁꯨ ꯌꯥꯝꯅ ꯊꯕꯛ ꯐꯖꯅ ꯇꯧꯕ ꯅꯨꯄꯥ ꯃꯆꯥ ꯑꯃꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯣ ꯉꯁꯤ ꯐꯥꯎꯕꯗ ꯃꯥꯒ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒ ꯂꯩꯃꯤꯟꯅꯔꯛꯄꯗ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇꯕ ꯑꯃꯠꯇ ꯂꯩꯈꯤꯗꯦ꯫ ꯃꯥꯒꯤ ꯑꯃꯨꯛ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯈꯤꯇꯪ ꯗ꯭ꯔꯒ ꯑꯦꯗꯤꯛ ꯑꯣꯏꯈꯤꯕ, ꯁꯤꯒꯤ ꯃꯔꯝꯗꯒꯤ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯁꯥ ꯈꯤꯇꯪ ꯁꯣꯛꯆꯟꯈꯤꯕꯅꯤ꯫ ꯑꯇꯩ ꯊꯣꯏꯗꯣꯛꯄ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯊꯛꯇ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯀ꯭ꯔꯥꯏꯝ ꯑꯃꯠꯇ ꯂꯩꯇꯦ꯫ ꯃꯌꯥꯝꯗꯨ, ꯃꯌꯥꯝꯅ ꯇꯥꯟꯅꯔꯒ, ꯌꯥꯝ ꯊꯨꯅ ꯊꯥ 2-3ꯒꯤ ꯃꯅꯨꯡꯗ ꯃꯥ ꯄꯦꯟꯁꯤꯟ ꯐꯪꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯒꯅꯤ꯫ ꯊꯣꯏꯗꯣꯛꯄ ꯑꯩꯒꯤ ꯇꯔꯞꯇꯒꯤꯗꯤ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯋꯥꯐꯝꯁꯤꯅ ꯂꯣꯏꯖꯔꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯉꯁꯤ ꯃꯥꯒꯤ ꯀꯩꯅꯣꯒꯤ ꯀꯟꯗꯣꯂꯦꯟꯁ ꯁꯤꯗꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯌꯥꯎꯕ ꯉꯝꯖꯔꯣꯏ꯫ ꯁꯤꯗ ꯃꯥꯒꯤ ꯐꯝꯐꯝ ꯊꯣꯛꯄ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯆꯦ ꯆꯥꯡ ꯁꯤꯟꯅꯔꯝꯕ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯉꯁꯤꯃꯛ ꯍꯟ ꯑꯩꯍꯥꯛꯅ ꯍꯟꯅ ꯍꯟꯅ ꯊꯥꯒꯠꯆꯕꯒꯤ ꯋꯥꯍꯩꯁꯤ ꯐꯣꯡꯗꯣꯛꯆꯕꯅꯤ꯫ 28. Van le leiset, chule sunga um thil jouse sema, keiho jong eisem uva ka Pau Pathen. Chonset thina in ka chunga vailut tah jeh in, tusun phat na hin ka sopi pau Janglen in a leiset hinkho alha tah jeh in Pakai, lunghemna hiche insunga lhun, lunghem in insung mite ho lhamon dingin tampi kahung kikhom uvin. Hijeh a hi thangvah puma ka Pakai Jesu Christa mina kathum u ahi. Amen. Insung mite ho hi abanban in kigo jing u hitin. Tuna masapen in Pau, amahon amin ahin pe dungjuiyin, Milun Haosi hi phat mang dingin gakou hite. Inneite phat kot honna dingin ama gakou. Kipah in. Mipi hijat pi keiho insung tunia lunghem tah a genthei tah a kaum ding kati le, mai tampi kamun, touna katlal le in kamun kakipah in. Kei hile, neihet lou maithei u, atamjon neihet lou ding ahin. Jangkholet dinga, apate lah a neo pen tobang kahin. Tunia hiche lai muna dinga thusei ding jong hi kakiginchat lou ahin, ajeh chu ka u te ho hung khat beh hung ding ham kati le koima hung lou jeh uvin kei chunga hung chun. Ikum le itahsa dungjuia chu ivet le vang thusei thei dinmun chu dinna chu nakiding tan hijongle insunga neo pen kihi jeh in thu jong kasei ngai pon. Ahoi hoi hile. Keiho insung mite ho dinga chu kasei thei pen u chu hile. Mipi chunga kakipah nau tilou a sei ding jong kathei pouvin. Ajeh chu hiche insunga jong hin avel vel in vangsetna katoh uvin, anu apa ahin, kamounu ahin, tuna ama hung hi kit in ahile. Mi ijat jong hin, neihung up ding vang kaginchat lou, nachim tah ding vang kaginchat ding ahin, ahivang la. Kakipah dan u chu mi jouse jong mai tampi jong, mai thah jong, mai lui jong tampi jong kamu ve kit uvin, tucha ve cha na dang dang jong tampi gim jong u jong la chin. Phatah tah a nei up jing thei jeh in kakipah in. Tuchung Jangkholet dammo hi, kin kajah dan a chu hile, uilut in avei in, lenpi tah ahin, ana se ti lang kijah ahin. Ipi natna nei ham adang dang ho vang chu ken jong kahe chen pon. Ahivangin anat hung kipatna chu hiti chu ahin. Hiti chun Guwahati a a u Thennem ho loi che uvin sum holna thei thei ahol uvin, aloinu jong achen. Hiti chun hung kijen uvin. Aphadom tai tin operation hin bol uvin. Aphadom tai ta hin dalhah u le. Ahung thah nat set kit e tin, anaopa jong ache kit in, ahivang la aman jong phat chomkhat chun dalha kit in, anat dan chu tam maithei tai ti dinmun a hung din chun dalha kit in ahile, ginchat lou ven phut chun hung thi phut in ahile, ipi natna pen a thi ham, ipi bolkhel nei a thi ham ti jong kaha hetchen pon. Hijeh chun, hiche thina manna chunga, khulama, a battalion a pat a, a commandant ho henlang, anung hin jui ho henlang, a gari ho anpe thei uva, hitia chu damsel tah a hiche lai mun lhutsah thei uva, chuti lou hile, keiho insung in, Guwahati a pat hiche lai mun kahin pohna vang tampi tah kasuhmang diu ahin, ahivangin la amahon, hoitah a natohna ten a battalion ho ven damsel a eilhutpi uva hilai mun a thilongsa hijongle, kakipah lheh uvin amaho chunga jong, chukit le mipi chunga jong, tu chunga kasuboi te ho, mi tamtah te ho jouse jong kakipah uvin. Hin, anu jong apau jong hin, adinmun a ding ahi jeh in, a insung lam u hi aman ha thei jong antin, kei hile, Manipur a jong kiha umlou jeh chun, amaho toh kakiha kom be pon tu chunga, ginchat lou ve a hiche lai mun a, a insung uva apa dinmun a kahung din kha jong hi, Pathen thilkhut lele hinte ti jong kagingcha in, hichu mipi chunga kipana kahin phon ahi, keiho insung apa te a dinga lama kona seithei kanei sunsun u chan chu me. Tute phat a sei ding bol, ipi ti dam numei sei hijongle, Thennem ga kou hite. A insung umdan ho chu mipin ahet nom a hijongle sei thei le sei intin, asei. Kana umlouna chunga Christ jal a kasop hi mi tampi hung hi un, nachunguva kipa thu kahung seiyin, chibai jong kahung bol in ahi. Sei, hoilai a, ipi ti kasei ding ham ti jong kahet thei pon, hoilai a pat na, hoilai a jot ding ham ti jong kahet pon. Abang le, kagel le kajah jong achai. Sei ding jong ahai. Koipa ham dan hile, achung kavet le asangin, noi kavet le anem, ti dan diuva um. Sei dan ding jong kahe pon, amasapen a hi jong le hi. Kanu ahung thi jouva kona hi. Kei hin hiche insung hi da hi. Kavet hin, jinei kahi vanga hi. Kavet lou a le chu hithei lou ahi. Na soh, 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 katia kadalhah ding hithei lou hin kanaote hi. Ale jong le hi. A service a, atan ding bangin aum um in. Hitia hi, kahung boipi pi in a service hi. A service hi, join kahung bolsah in. Hiche jouva hi, ajinu te ji kahung nei ding hi, Didi ahung tin. Ale cha hi ji ahung nei in. Ale ajinu jong hi, ji kanei ati vang cha ajinu nasan jong hi, kei in ahung tuilut ahin jong le. Aji masa het ding hi. Letmonthang nu pen hi. Ka in uva ahung jamlut pin, ka in uva hitia hi ka umpi hin. Ale Letmonthang ahung pen jouva hi, hilai in a hi, hung cheng pan ahin. Ale hiche jouva hi, ajinu jong hi operation ho hitia hi, appendix operation ho vel hung kibol in ama la Kashmir a posting ahi. Ale hiche jouva hi, ajinu nasan jong ken kahung jan in, sum le pai kahol in hitia hi operation ho vel kahung bol in, hilai a a-u pau ding ho toh kakitho uvin, sum le pai hitin kahol uvin, ajinu hi kajan uvin. Hijouva hi akum 2004 a hi, ahinna hi abei in. Ale tua hi jong le hin 2005 a hi. Ama hi ahung dammo in. Alu hi, alu lang ahung khosih in amasapen a hi. Didi kakhosih in ipi kati dem tia phone ahung bol in cha hi. Ajinu thi jou ta hi. Hung in lang hin eitin Kokrajhar a posting ahi lai hin cha kagache in. Kagache ahile. Hilai amaho, MI a doctor pau chun, "Ai, ipi ipi le nanaopa hi puiyin lang, RMC a gajan tan," eiti. Ale hiche phat na chu ken jong. Ale kahung kipuiyin kanaopa, RMC a hi kahung jan uvin hiche lai tah chu ji, aji chu anu toh hin kicheng nailou ahi. Ale RMC a hi hoitah in kahung jan in paisa hitin kahung hol in. Ale hung dam kit tan. Ale ken jong kasei, "Boi, nathilbol, hiche ju nadon hi, tah nadon, nadon le vang hi damsot lou ding ahi," kati le. "Didi, nathusei hi kaman ding ahi. Anu le pa khel a nang kanei chu mi hi dai tah chu naham ham," eiti. Ale cha hi. Ipi sei kit ham hi. "Didi, la sa nin," ti ken cha jong RMC sunga hi. Ale kit ham, "Ipi la tu tah chu sa, la sa dia chu nei khuti no ham," kati le. "Ipi la em kasah ding," kati le. "Achom ngei le kipana ti khu sa nei," ti. "Kasa thei he," kati kei jong. Tin ti jong kahung sa in. Ale hiche jou phat na ama hi. Ale lou ho ipi lou ati ha khat na khu kahung kah uva ahile. Alungthim lam khu hung veng lou tabang a hung um in. Ahile akhat akhat chun lamlong a pui uvin, hoilai lai pui uvin eiti. Ahivang chu kei chu Jangkhogin toh kakihou uvin. Mangboi toh jong kakihou uvin. Mangboi chun, "Eh, Didi, ipi ipi chu lamlong ha chu gapui pui anga hi. Doctor ho chun ajan thei thei chu jan in tin, hiche kalval a chu ipi bol ding ham," atin kei jong kalungthim a chu, khuti hile la. Calvary damdoi a chu dam ding hi jeng inte, ti hin, ti hin. Tahsan alentah tah hin ka um in. Ken chu ima kabol thei poi, Pathen khut a um ahi, ti hi kakingah in. Kalung chu mong ahi hiche laitah chu. Ale dam ding ahi ti jong katahsan in hiche laitah hi. RMC a kajan laitah hi. Kalungthim a, Bible chang Hezekiah, hiche Bible chang hung kilang in. Hezekiah jong Pathen in ataona sangin kum 50 adamna behlap e ti chu kalungthim a kilang. Ahung kilou ne, nadam ding chu bai lungneo hih tan, katin kasei in. Aman jong hung tot deh dun. Athi dia chu nei tahsan ham eitin, eitot deh dun. Ale cha chu. Ale ahung dam tan hiche hi. A service hi. Ale adam ahile service hung join sah uvin atin, commandant pa lekha ahung pe tan. Ahile ama la kasol sol vang ache talou. Hiche phat na athum vei channa chu lekha kamu phat na chu kajolnu Vahneilhing khu kakipui in, paisa kahol in, amu Kokrajhar chan a hi kagathah hon in. Hiche laitah chu Karbi Anglong a boi laitah hi. Ale cha hi, commandant pa jong Christian ana hin, ama jong eilungset mama in, commandant pa jong. Ale nang koi nahi ham ama dia, a u kahi e, ati le. Ai ma, ama hi ti dan a nahung thah ham, hung nom lou ham, atin. Aji, athi ahi ne ti jeh a hi, hung nom lou ahi e sir, kati le aman jong eilungset in cha ho, neh thei ho chu, commandant pa chu eikhel ai bini tai. Nanaopa hitobang a naboipi hi, nanu napa umlou, aum Hitia keiho thusim thei khat kasei le ama chu eilungset mama uvin. Ahile na sopipa hi hoitah in service, midang khat hile vang chu hiche hi termination amu ding ahi tin asei. Ahivang chu ama chun, Pathen in kataona hi apehpeh na eisanpeh ahi katin. Kagenthei vang ahi. Pathen kataona eisanpeh ahi katin. Kati. Ahile chu service ahung join kit ta. Ahile khatvei hi ipi ti kit tam atile. Ahile phone ahin bol in ahile ju hi hung kham ahin, akham le kham lou hi phone ahin bol a jong kahet ahi kei hin. Ahile phone a chu ipi ti ham khat na hung ham in aham dan hi. Ju nadon kit hitam boi kati le. Ham tapon. Ahile boi kadon lou ding tai nati, iti dan a nadon kit ham kati ahile. E don tahih ve tang ta hi rehearsal kanei mei mei hi eitin kei koma chu. Ahile ken jong rehearsal chu hiche chu hidih lou ahi. Kangol khatvei kangol ding nati nangol ding ahi boi kathu mang in kati. Ahile hiche chu. Uilut hi ahung nei. Ahile hiche hi, auilut ma hi, ipi hung ti ham hiche hi auilut hi. Ngamhou Touthang, kiti amaho SSB hi, hiche pa hin Guwahati a hi, ahung puin. Ahile hiche phone in bol uvin, nanao hiti tin aumin hung in eitin, ahile kagache in ajinu ten kagache hon in Guwahati a hi. Ningkum November hi. Ahile kagache hon ahile akeng chu kavet na le katija hi tai. Pom in ameima chu tai len ahi. Ahile chu doctor ho chun operation bol angai. Amalphe hi at ding hiche phat le, hiche ameima chu beh ding ahi ati uvin. Ahile chu dam, adam ding ahi phat le chu akhoh poi katin amani chu, amaho thum chu kan dalhan ken langa paisa kahol in chai kathot in. Ahile, hiche chu chomcha khat chu hung pha in ama jong hi. Ahile tu chunga hi ipi le ipi hung ti le le ham hita hi. Adam poi na naopa hiti ti ahi tin amaho chu anapa ho loi hin phone in bol in. Ahile kagache ahile. Ama hi amel hi kikhel kasa mama in tu chunga kagache hi amel hi kikhel kasa vale. Ahile kavet na hile hin kalungthim chu nom, anom tapon kakai tan kei la. Nidang a vang chu, chuti tah chu kaka, kaphot na lou, tu chunga amel kavet na ahile kakai nei le, ama chun hita hi in vet in. Iden a ka ham didi in tin. Kalungthim anom hih be, katin. Ahile hiche masanga hi, kamanga hi. Kamanga hi le ama hi katu in. Katu ahile hin. Ama in didi neilhan, kaning a kita le neilhan, ati katu ita hi kakoi hi, kakoi ahile nom lou hi ama. Kaning a kita le neilhan, ati ama hi, lhaidoh hi, hiche a kipat na hi kalungthim ahi. O, kanao vang hi. Ama vang hi, eidalhah ding ahi ti hi, kalungthim a, hiche pet lai chu, GMC hospital a kaum lai tah chun, kalungthim a hiche hi ati lou. Ahile hiche lai tah chu, ama koma chu kasei, boi kathusei naman lou ahin, chua vang hi, ipi nati ding vang Pathen khut a um ahitai, ken vang imacha kabol thei pon, kati. Ahile ajinu teni tin kong hapta khat lang hi tu chunga chu kaga um in. Ahile kei jong chu, tu chung kahung jong hi phai a kile dia hi kahung ahile, kapau jong umlou hin, anatohna langa che hin. Ahile nanaopa hiti tin agim in GMC hospital a um e ati phat na chu, ka inkote chu phone a kahil tho a, kei chu kache hi, chu kakiphat lam in. Ka inkote jong hin gel hen lang hile, anung keu se jong iti diam te kiphat lam na toi tai kadin na hi. Ahile amaho hin ahile pi, sai hel khat iga sei tha. Jang le koma ko. Nangho ngan sang hitai kaboipi le, ka inkoten ipi agel ding ham kati. Hung kihung kum tang eiti jin jang le. Ahile ti chu mo hithei lou ahi. Ahile nu le pa khel a kanei chu la didi, idia hita chun. Nei lungset lou ham ati. Hita hi eiho jin. Ahile. Mangboi jong khatvei hi, hiche GMC hospital kaum lai tah a Mangboi in phone in bol in. Didi, itobang na mai le ka u chu atin. Hal khat khat chu apha in, a-o vang chu adon. Ahivang agong in katahsan hih ve e. Tu chung vang hi kati le Mangboi chu nopmo sah in Didi, akhuti le hol thei thei nan sum chu hung hol in lang anung le hitin sokhom khom taute atin asei. Ahile jang le koma boi tua hi kache ding ahitan. Ipi pi hijongle, tua hi, kache lou vale, sum kaga hol lou vale, hilai hi ithum va hita i um vale, ipi ineh diu ham. Nanga din, tua thisan jong ngai ding hin, lou jong ipi a ichoh diu ham kati nai le. Ama hin, Didi da che ding bou nasei em, nei lungset lou ham ati kit in. Ahile cha chu, ahile, Didi la sa nei ti kit in. Ipi la em kasah ding kati, achom ngei le kipana ti. Hiche hi, adei adei hin. Cha chu, hiche kangaito phat le. Athusei ho hi kalungchang hi asukha mama in. Kapho pen jong ahin, kalungset pen jong ahin ama hi. Kaboi jong kaboipi pen ahin ama hi. Ei jong eilungset in ti kahe ama hi. Hiche chu, ahile cha ka, boi gaching katin paisa kahin hol ding, naote jong exam ding hin, u Lal jong umlou ahi e, kati ahile. Didi nahung kit ding hinam eiti. Henge, hung kit nange kati. Ahile cha chu, boi nei ngai em kati le. Hitia in ba in, hitia hi abol in. Hichu kavet na le kache ang chu nopmo kasa lheh in. Ahile, khatvei ni jan chun ahile, Hethingboi in phone in. Hiti tin, aha gim e ti pung 10 vel chu ahung sei. Ahile Mangboi jong hin ahung phone kit in. Ahile Mangboi ang chu aumna phone a chu nopmo asah lheh tan in. Jan hi nilhah lang nasan chu Mangboi chun, Didi, mi ipi ti dem, kei la jing le exam kanei in. Atin ahung phone in, ei, ipi ipi le boi, veng sung mi hon, houbung mite hon eilungset uvin, henu hepa te tampi khat jong hin, ima lunghimo ahin. Lungnom tah in, na exam chu hung bol in lang, ahivang nahung chuang chu nahung ding ahi, katin kasei Mangboi. Ahile la houbung mite hon a veng sung ho koma chu ki ana sei in, Didi tin Mangboi jong hin hitia chu asei. Achu, phat jong chu tampi khat kahung la sa in, phat kilom toh. Hichan chu kasei thei toh ahi henla, ahivang taona jong houbung mite henla, insung mite na taona vang in het toh ding diu ti hi kadeina vel in, nakona chung uva kipa thu jong kahung sei in. Keiman imacha bol thei peh thei jong kanei pon, Pathen in naboncha chung uva le asom in phatthei hung boh hen lang. Aban le kon pu, kon da koma katao nom chu, ayo le jang le late, sain, sain ei tia la ichi. Achom ngei le kipana ti hin la tha ha, houbung lam ichi pen song chu. Ni sakhom le ven ti hi kahung sei nom hichan chu kaphat hita, no, kakipah e. Sopi, Janglen in sopi anei numei ni ahin, alen chu Thennem tua ding chu ahin, khat chu ahile, Hatkhoneng ahin, tua Mangboi koma um ahin, Mavang. Keiman kan sei nom chu ahile, Janglen chungchang, athina chungchang ahin, houbung mipi ten, sum le pai hihen lang, tha le jung hijongle, in kithopi nauva, kakipana kahin phong in. Aban le ken sah ding ti jongle kasah jou lou ding ahin, ti in ka kio, mi vaichate kahiuvin. Tia chu, kavala chang chu kipana sei hin, Pathen in amimal in, Pathen in phattheina boh tauhen, tia phong tau ahi, hichan chu hitante. Tun aloinu Vanneiling. Amasan, tuni nikho pha eimusah u Pathen thangvahna kahin pe masan ahi. Chutoh kilhonin, amasapen pen a kipa thu kahin seinom chu ahile, kapau hi ahile, jani khatvei ni jan, pung 10 minute 45 a bei ahin, hiche a kipat chun, houbung mipite ho hi ajalou koima ana umpon. Chuchun, kei lungkham banga, eilungkhampi soh kei u ahi ti hi kajan, kamun, kahen. Eiboipi ho jouse, houbung mipite ho le jet le vai a, sopi u le naote ho jouse chunga tuni kakipana ho hi seilou thei kahipon. Tunia kaseilou ahi ahile, abona kache a kasei thei ding ahilou jeh chun kakipana hi nabonchauva neihetpeh diu kadeina jal in. Neiboipina ho hichan a, neivailhunna ho le nomtah a, genthei tah a vailhun lou a, nomtah a neivailhun uva, kipah tah a eikidemtopi jeh uvin naboncha chung uva amasan houbung mite chunga kipa thu kahung lhon in ahi. Chuna bana hin kangaito sangin, kapau lungte ho jong phatechan neina welcome peh uvin, aban tah le insunga apoimo hihen lang, avan ipi um jongle ho jouse hi neina kithopi uvin. Chutoh kilhonin kaseinom thupi pen chu ahile, ama hi avel avel in adammo in, adammona chunga hin houbung mipite hon nasatah in pan eilahpi jiuvin, sum le pai hihen lang, ipi ipi hijongle kithopina hi tampi kana mu jing uvin. Adih in tuchung adammona ahin, jing thaini a kho bei ding ahi ahile, tuni hin houbung tia konin kithopina dangka 5000 ahung thot kit uvin. Pathen thilgon jong hin tin chuchu amu manin. Ken jong kasei in, houbung mipite ho ngailutna jal le Pathen thilgon jal in, hiche dangka 5000 hi, tunia hi nakhut tah a hung lhung ahi, nakipana am, Pathen nathangvah ding ahi kati le ahinge, atin aman. Chuchu, Pathen min jal in hiche dangka 5000 chu kajih in jong akhut tah in amu manin, hiche ho jouse jong chu, aman jong kipana lentah anei ding ahi ti, nanghon jong nahet diu kadeina jal in kahin phongdoh kit in ahi. Chutoh kilhon ahin tunung hin jong, ahung lhung ding hoa phat hoa jong keihon vang neiboipina ho hi imacha le thoh jouna neipouving katin. Nahet ding uva, mipite anga kahin dei khat chu ahile, ama hi aumdan hi seilou jeh in abonin ihe soh kei uvin, imu soh kei uvin. Seithem le ahilou le, ijakai a hi bol ding tin aumpon, alen aneo uvin achonna ho le aumdan ho ihe soh kei u ahi. Pathen min jal in, dammona nasatah aneina mun a chun, ama in Pathen hi, Pathen lam angai in, alunga agel a aseidoh theilou vangin action a atho in kahe in. Kum khat chabeh ang Christmas kimang khom louva, tukum beh Christmas iman diu ahi atin. Akhut abengin, alim dan chu lengkhom ho khobol hile kilom in. Ken ipi dinga nakhut nabeh ji ham, ipi nabol a, ipi nangaito ham kati le, tukum beh Christmas kimang ding ahi, Christmas kimang khalou a atin. Tichun aum jin. Ahin, hitobang dinmun ho ding hin ken kana gingcha naipon, kamit tah a kamu vangin kagingcha pon, adam dingin kana gelin, kana kinemin. Thina dinmun atu ding kon chanin jong, aumdan kavetna hile, ama hi kakinemin. Dam ding ahi ti kinepna kanei in. Doctor hon jong lungkham hih in. Asung agilpi hoitah in jan utin abanbanin hung dam ding ahitai. Damna mano ahi atin. Eithem uvin, kei jong kalung among lheh in. Ahivangin, kidang tah in ama hin athi ding ni chun, pung 3 a kipat hin gangchel in anatna ahung kino in, tichun ken jong sei ding kahe tapon, Pathen koma kalhan doh in, Pathen nathu ahi, ikim hi nang thu ahi. Nanga kahung kon u ahi, nanga kakile ding u ahi. Ken i ding ting, i ding ting hijongleng, adam ding dei jongleng, nangman atip, natip nikho chu nang thu ahi katin Pathen koma kalhan in, ama jong chu Pathen anga kalhan in, chun kavetna hile, seilou thei kahipon, ahin dan ho hi, mipi ho, ahilou le nu le pa, pi le pu te ho. Kahetsah nomna chu amitlhi hi asoh in, ken jong ipi ham nalung nopmona katin. Lunglha hih in, imacha gel hih in, lung nopmona ding jong imacha aumpoi. Nachena ding lampi ve in lang, che ding nahi a hijongle, lungthim nomtah in che in, ken jong lunghimona kaneipoi, koimacha nalunga i, nachunga lunghimona imacha neiponte, nachena ding nomtah in che in katin, tichun ama jong a imu ham katia le nomtah in ahung um tapon. Kamit tah in, Pathen angsunga adammo aumlou chu kamu in, genthei tah le hesoh tah in Pathen in alapoi ti kamu jin, chu jouse jeh hin Pathen kahin thangvah in ahi. Tunin phat sotpi kalu nomin, kamang nomin, kamangcha nomin, thu kasei nomin, houbung mipite chung le jet le vai a sopi u le nao nu le pa te ho le kaloi kapai tampi eihung lem ho chunga nachung uva kakipanau amantamin, asangin, kadei bang le kagel bangin seijou pong katin, nunglam a thusei ding phat tampi inei nalai jeh uvin, Pathen in hitobang nikho eigonpeh ho hi, eima program ahilou jeh in, Pathen program ahi jeh in, ipi pi hijongle Pathen loupina ahi tia ilah cheh ding uvin, mipi ho le insung mi jet le vai a hung te ho jouse anga Pathen angsunga Pathen program ahi tia last na kahung seidoh nom hin tin, kasei nom chu hichen chu hin tin, kasei khel um le nabonchauvin neingaidam un tia kahung tao u ahi. Tuna chaina dingin, insung langa konin, apu, mipu, Milun Holjang lhung, amai phat lahpeh u. Dani khu hijongle, mipu hi nadolin, dil te ngai ti hi, ahijeh in kahung dingin kei jong katahsa hat hin thusei lasah jong ngapcha pon. Hijongle, katupa Jangkholen hi tute lah a amel kamu masat pen ahi. Ama chunga hin khat, hin nem toh kisang khat hi ana um in, ama hi Jangkholun ahi. Penicillin a kap jeh uvin athi lou ahi. Ama jong thi jou chun chi Jangkholen hung peng hin. Jangkholen chanchin hi isei ding ahile, sei ding tamtah aumin. Ama hi loi le pai ngaicha mi ahilouleh, gol le pai hoi mi ana hi in. Aloi apai ana hoi jeh hin, thil phalou lou jong ana bol kha ahin tin, apa damlai a kipat a hi, ama hi ana kisa chavai pan ahi tai. Im ding aum pon. Apa hung thi hin, apa thakhel in ama ahung pang in, sapte alungset jeh in. Ahile, athilbol ho hi angah theilou phat hin, ka u toh, anu toh kakihou lhon in. Suti, Ilahpeh a, jail a ikoi lou a, ilei thei lou ahi ti. Kum khat val hi medical certificate kala lhonin, lha thum den den ahin. TB vei, TB case in kabol lhonin, jail a kakoi uvin. Tia chu hung kivetkol ahile, anu mel jong, anu thi jong mulou. Jail a kona kakiladoh a, anu kimusah hamham chun ahi. Kei kigel dan chun, hitabang apa jong vangsetna lentah toh athi a, anu toh athi kitna hung kisem tha intin, inchen louchen hin semna kati hi kalunggel ana hi, ahin ama hi chuti lam chu ahipon, kei vang chun ama hi apul sotna kana dou ahitai. Hijeh chun mi service khat atoh thei chana, hoitah a record hoitah neiya tong ding pa chu, ama record hi vet ahile, abang le service tan deh deh, kijop lhing, kijoppi hamham ngen ahi, ana khosa ahi. Igel ahile, Lelen hi da um kasai. Mihem kigel dan a chun, amaho itute hin, eithi ni le ilung chunga kap u hen lang, ei up leu ti kidei hin, ahinla, tuni ei upa jo, kum tam jo, amaho chapang jo chu, amaho lung chunga thusei a kipan hi, hahsa kasa mama e. Kei jong kavangsen, ka insunga, ka u te jong hi avangsen. Insung in thina alhung mat chet jengin, kagel a kahin le, kei vangset ahi ti kakilah khat ahin, hichun thusei le sah hahsa kasa e. Ipi chu hi jong le, tunia mipu hi nadol a, tute lung chunga thusei thei a kaum jeh in, avel vel in Pathen kathangvah in ahi. Amaho hi, apa hi le Assam Rifle a ana pangin, Assam Rifle a hin Armourer ana hi in, pension ahin la in, Armourer ahi jeh chun SSB a pension nungin akou in, tichun la service hi nivei atoh ahi. Chapang ho, achate ho hi, Assam Rifle a um sung u hin, eipao jong hemang lou, Nepali pao ngen akihou. Tuni chan gei in, Thinleng jong hi anaoten, Didi, Didi ati. Eipao ahe u tina, chu hiti dan ahi. Amaho hi, Assam Rifle camp a, Lena um lai uvin jong camp kaga che jin, jan khat jan ni kaga geh. Kalungset, kakilungset lheh uvin, hijongle, tuni hin, anu jong um talou, apa jong um talou, ikineppi pen ama um kit. Tua hi, chapa khat adalhah sun hi, agenthei ding ho hi, kangaito kahile, hahsa kasa in. Kon ahin vetkol a, kon aumpi a, ilo dam ti pai. Adeh din, a u nu pen u Thinleng hi aman jong asin. Ajineina te langin ipi agel dam, kahepon. Akah kah le ken jong kaphoh jin, ahipoi Thinleng. Ka insung lang kikhohsah in lang, na majon lang kikhohsah in lang, na nung lang hi amaho ngen si jingin kati le aman la, kon athei mama in, achom achom jingin, ahin, kipa um tah kasah khat chu ahile, amajon te lang, Ramhulal te ho hi, TSP ho, chule naote ho, asopi dang dang ho hin, kagel a hile, Thinleng hi alungset mama u, adei mama u ahi ti muchenna kanei jeh in, amaho chunga jong kipa thu kasei nahi. Tun jong aboipi ding hi athah athah a um nalai ahi. Janghogin jong hi, tuni kum ti ding ham, tukum ti ding ham chun, Havildar jong jihdoh in, SI jong jihdoh in, ahivang la sum anei lou jeh uvin imacha alolhing thei pon. Ama jong hi, inchen iti kisem ding ham ti pa hi lungkham um ahin. Hiche hi la, Letmonthang a ding ahi jeh hin, adang dang ho hi mun le mol imacha nei lou ahiuvin. Hijeh chun, akikhol kha ding dan ho hi ka ngaito phat le, keima jong ka gel khoh jui ta hin amaho a hi, ilo ding ham ti pa hi ka gel ahin la kei a jong imacha kondoh thei um pon. Hijeh chun, mipu hin adol hin tuni hin, eiho custom dan a, sakeng khai adu ada ti ho tamtah um ahin. Hijongle, kei vang chun, hiche ho lang chu, ka u toh jong ka kihouvin, chule kei noiya pa toh ka kihouvin, Lelet toh. Eiho hin, ahi ti lai in jong tute chunga hin lungman in ngai pouve ti ho hi ka kihoulim uve. Hichun simple tah a kahung jing u hi. Example khat a chun, ka tuteu, Mayangte khu, ka ninu lhomna hin, kum masa lam chun athi in. Ahile, amaho golui ho seidan chu, iti ahi jeh hin tunia mipi hung ho, ka tupa lung up dinga, lungdamsa up dinga mipi hijat, phit le phai a, gonoi meinoi a, gari hin pohdoh a, lou le kenga hung a, genthei tah a hung ho hi, ka vet a hile, tomngaina lentah nanei jal u ahi ti hi kamu chen jeh in mipi ho chunga jong, apu hin adol in, kipa thu ken jong avel in kahin sei kit in ahi. Sei ding tamtah um jongle tuni nikho hin, lhi puma, ahilou le kap le mao puma hinkho kiman jeh hin, sei ding tamtah jong kalungthim a um ho jong kaseidoh thei pon, hichun hichan hi ngatange, seikhel um le, Pathen min in nei ngaidam un, kipah e. Pan ahin dalhah jeh uva, Janglet jong hi gangtah a na ahin toh. Aman jong na atoh ding ho chu gel phalou lai. Ahivanga pa um talou jeh a chu 1990 langa chu ahin toh ahi. Hiche sunga, hiche masanga chu amaho jong Church pula na um diu chun DYF a khat na ho record jong na um behseh na u. Chule houbung a jong lhat ding dol a hin alha lou ahi. Hichun activity ti ding jong hi houbung sunga ama hi um le. Hitichun houin a hung kai jiuvin. Chuteng le loinu tua nei va nei lhing toh akichenna ti ding hin tin houin a lalutna kin ho a jong phatechan ana pangin amani jong hi Pathen mina ana kilalutna ahitan. Hiche chu ama activity um hit jongle kum 33 toh, leiset a ana len lai sunga hi houbung mite ho toh kiloikhomna hi a-on kom kom teng le, ti chu suti a hung doh khom le, ahilouva ahile, anu ten, apa ten ama hi namphu a, injo a, a u le sei banga chu aga puidoh ham khat, ahilou le pa sei banga chu aga puidoh khom ti ahin. Tah chu lamdol a hi ga vet a ahile, jachat set dan dan chu, eiloi bang hi eimu a ahile, lam a eipel ngap chat jeng mihing ahi. Hiche lungdamsa hi, leivui sosah thei dingin. Leivui chu leivui a kile kit ding ahi jeh in tun pastor pa khut a phat peh utin, aman hiche chu kin, alhahdohna kin ahin bol a. Tunia isopi pau Jangkholet hi gelphah lou helin ahinkho hung bei tan. Chuna chunga hin jan hi jan masa a konin insung mite hon lunghem tah in ana umin, khosung vengsung mi hon alhamon thei le op thei chanin iga toupi uvin iga op tauvin. Tuni hin isei ihetsau bangin Pathen itaonau asangin alungdamsa toh kimaito thei in imuvin. Tunia hiche insunga ama lhahdohna ding kin loupi tah iman thei jal un jong ken jong avelin iPau Pathen min kathangvah in ahi. Chuteng le Pathen thu iga sim masang uvin, ajo a, a u Thennem houlim, anaote hon jong ahetmil lou diu katahsan in. Chuteng le kei hung um hi kum ni kum thum, kum thum jong lhingset lou lai ahin. Hijongle hiche te sung hi, taona ho kakimang jingin, aboi jat nu le a u ahung lhai lhung jing ji ho kangaito in ahile, Jangkhogin te nupa hihen lang, Lhingboi hijongle, Mangboi te ucha chu le kholama um ahin, amaho dinga hi hetmil thei ahipon, ngailut lou thei le jabol lou thei ahipon. A u nu seh seh ahipon, a u pau phat ji ahin. Nenem, inneipu lunggel hi aloupi lheh jengin. Hijeh chun ken jong apu uvin kipa thu asei bana, Nenem inneipu chunga jong, chule insung mite ho chunga Pathen minin kipa thu kaphonpeh kit in ahi. A in u hi avil, pastor kihina jal in akivil munin, alungdon jat nu le U Thennem hi pang lou thei pon. Nao anei uva operation hi teng jongle a u nu hi ahung jingin, sum le pai hol jongle ama kipe jin. Hijeh chun Nenem jong hi, Nenem te nupa hi, apun hun phapoh hijongle phapoh teitei dinga kalunga phat masa kasei kagel ahin. Hijeh chun anaote hon jong, tunung tuban jongle, hitobang tah u teni, insung ngaikhoh, ahinkho diu gelkhoh anei jong, nu le pa nei a anei u hijeh in amahon jong athu angai ding ding jong hi kinepum kasan ahi. Pathen thu hin ngai hitin. Phat saupi kaman lou, iman lou ding u ahin. Job bung 16 chang 24 a, ijeh inem itile, kum phabep joule kahung kile kit louhel nading gama kache ding ahitai. Ijeh inem itile, kum phabep joule kahung kile kit talouhel nading gama kache ding ahitai. Hiche vannoi leiset na hin, mihem jouse hi nu naobu sunga konin sagoh keuvin, kiban cheh in sagoh keu ngen changin ihung peng lhauvin, imacha khat beh jong ihin kichoidoh pouvin. Hitichun Pathen in nu naobu sunga konin ibonun khat khat in eina dom lhauvin. Ahin khatvei tengle, hiche vannoi leiset a hinkho iman sung uva hi, tonsot gama iche, ilhunna ding gam u kingaito dinga Pathen in phat pha eipeh u ahin. Ihung kile kit thei talouna diu gam jon ding ihiuve ti hi tuni hin Bible chang kichen tah in imu uvin Pathen kamsoh a. Hung kile kit thei talouna gam jona iche masang uva hi, hoilai mun ham ijotna ding u chu ti hi, tuni hin ahung khom nu le pa te ho, u le nao te ho, ikingaito thah u angai tah jeh in. Tuni isopi pau jotna ding mun vang hi chu koima chan isei chen thei tapon. Pathen pan bou ahetan. Hijeng jongle tua ahing nalai ho hin, itonsot mun ding, ijotna ding mun hi, hung kile kit talouna ding mun jon ding ihiuve ti hi igeldoh thah uva, ijotna ding mun hi ikingaito tup masat angai ti hi Bible a kona iga simdoh u hihen lang. Chuteng le Thuhilpa a, mihem jouse chunga phat pha kibang cheh a pen aumin ahi. Ahinla mihem in ama phat hung lhun ding chu akihet pon ahi. Thina thei lenthanga, thakhat phutna nga akimatdoh bang tobang le, thanga vacha, thakhat phutna a-o tobangin, te jong hi ahetman lou kah uvin, phat phalou tah in achung uva alhun khumin, achung uva thilse ahung lhung jin ahi, ati hi. Thuhilpa bung 9, chang 11 na lama. Hijeh chun tuni jong hin, isopi pau Janglet hi, kum 33 hing deh chet ahitan. Hiche kum 33 sunga hi, itobang phat phalou in eilhun ding ham ti chu aman ahet lou ahi. Hijong thakhat phut in ahinkho chu matdoh in aum tan. Atonsot mun jona che ding ahitai. Ani nei pen uva ikingaito tup diu ahi ti hi seidoh nom u hen lang. Iseinau hi Pathen in ibon uva din phatthei eiboh peh u hen lang. Tuni insunga kona lhahdohna, taona iman masang uvin, ingaitah u, isopiu, loi khat na ding itupau, ichapau, iupau, inaopau, isopipau hi Eden pom a Adam uniform a hiche leiset tahsa a hi kimu kit talou ding ihiuve. Hijeh chun tunin ama a insung hi adalhah ding ahitah jeh in, ahung khom u le nao pen na dingin khut jet lam chet tungin chibai bohna ga nei u hite. Pathen koma taona mang kate. Van khopi thenga cheng, tonsotna kikhel lou hing jing ka Pau Pathen, na sapsetna lei chunga hin na chate hi naobu sunga konin nei puidoh uvin, imacha tenpi neilouvin kahung potdoh uvin, le anga mihem chate jong phat phalou tah in thakhat phunin eilhun khum jiuvin. Hi ama a dingin aphachom tapon, hijongle ahing nalai insung mite a ding, a u ama hung ho jouse a ding le keima a dingin apoimo in, hijeh chun damsung chomcha kanei sung uva hi katonsot mun dingu, hung kile kit talouna mun kajotna diu, kalhun masang u le kachedoh masang uva hi kingaito thah thei ding phatthei neiboh un tia katao ahi. Chuteng le Hepa, tuni hin hiche insunga kap le lengvai a lunghem a puldou a um ho jouse hi na Lhagao Theng lhamonsah dihtah lhamon din kataopi uvin ahi. Hatkholeng ahin, chuteng le Mangboi ahin, aumna lhona lunghem tah um lhon ding ahin, nangin amani jong phatthei nabohna lhamon a, hiche thina chungchanga hi Pakai, insung mite ale tamtah vang hin boh in, adalhah achapa Letmonthang jong nangman, Pakai Pathen, anu le apa adang um nalai jong um nalaiyin, anite dang jong um nalaiye, amahon avetupna bana nangma Pathen in hin domsang in lang, nangin hin lhamon in lang, hin umpi in lang, Pakai gitlou le jon thanhoina le vannoi leiset gitlouna jouse a kona hoidoh a aum a, nangma Pathen domsang, nangma he ahung hisoh theina dingin, pi le pu, u le nao, nu le pa te ho lunglhaina chapa hung soh theina dingin, adon ding um talou, anu le apan adalhah chapang hi, ama a ding hin na phatthei bohna ngaichan kataopeh kit in ahi. Kabol khel um le eingaidam un, nahenga kathum kataonau hi naloupina dinga phatthei neibohpeh diuvin Pakai Jesu minin kathum un ahi. Amen. Chan chu kei phat. ꯁꯤꯗꯒꯤ ꯂꯥꯛꯑꯦꯕ꯫ ꯁꯤꯗꯤ ꯆꯨꯝꯃꯦ꯫ ꯁꯤꯗꯤ ꯆꯨꯝꯃꯦꯕ꯫ ꯁꯤ ꯂꯩꯕ꯭ꯔꯥ? ꯆꯨꯝꯃꯦ, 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 ꯆꯨꯝꯃꯦ꯫ Hiche insunga kachau kanao u, Jangkholet Pakai tahsa pha leiset a adam lai nikho ho nangma khut a um jeng tan, tuni a pat a hi tahsa pha leiset a kakivop khomna ho um kit talouva, na angsunga cholnga ding ahitan. Pakai, leiset mihem a kagel teng uleh, ka it un, ka ngai un, ka hom tho ve. Ama mihem hina a kasei khel u, katoh khel u aum jongleh, nachate hina jal in eingaidam un lang. Amavang tua hi thi le hing umkhom thei kahi lou jeh un, kanao u, kachal, Jangkholet Lungdamsa hi podoh ding kahi tah jeh un, hanmun a kakimanchahna ho jouse uva jong nangman neilamkai un lang. Damsel a kisumona le chule kipalna umlou hel a, hikom mun kahung lhun kit tokah seuvin, nangman nachate hi khatcheh in neidinpi uvin tia, nathahat na ngaicha a, napanpi na ngaicha a, hijeh a hi thisan a ihung chedoh uva, ka Pakai Jesu Christa min in kapan a kathum ahi. Ice coffee ba tha dan ta. Thousand base. Hiche khao kikhit lou ya na. Ha? ꯃꯈꯥꯗ ꯂꯦꯞꯁꯤꯔꯥ? ꯃꯈꯥꯗꯔ? ꯃꯈꯥꯗ, ꯃꯈꯥꯗ꯫ Alu lang khun ding han ta. Alu lang, alu lang ding hun. Mai angang ko kap. Teka, teka, teka. Hai le. Koi. Chi ba nung a happy te. Lan lang la chai na. Min. Theina di ve mo, lang khun i tam khat go ham khat koi leo tu. Khao sa. Ato langa ong om la ong lai chin koi ta ong ho. Thil ho chu. Ang chu neo na thil ho chu ning ham khat chu le lut ta. Isopi pau, Janglet, hilai mun a hin, leivuiya kisem, leivuiya na kinungle ding ti Pathen thutep ama chunga guilhung in, tunin mi hijat hin, guilemna program iman u ahin. Pathen thu hing mun khat ngailha hiti ve. Chuteng le mihem tamtah leivui lah a kijamsa ho chu hung thou untin, jumso ding le vetsehna um dinga hung thou diu ahi. Pathen Bible, Pathen thu hing in, thokitna chi ni ana seiyin, chuteng le thokitna masa le thokitna nukha aseiyin. Tuni hin thokitna chi ni, tonsot hin kemlou chang dinga thokit ding loi, chuteng le tonsot na vetset sehna um ding, genthei hesoh tho gunset dinga tho ding um ding ahi. Hijeh chun tuni hin isopi pau hi hoilai joh chang ding ham ti chu mihem in isei ngam pon, ken jong kasei ngam pon, hijongle asempa Pathen in ahe. Hijeh chun tuni hin thokitna a chu thokit ngei ding ahi ti chu itahsan uvin. Tunin houbung mite ho jousen Christian khat hina a chun Pakai Jesu Christa mithengte puja hung teng le ama a toh kijopma hinna nei jouse chu alamto dinga thokit ding ahi ti chu ikinepnau itahsan ahi. Hijeh chun tunin jong isopiu Janglet hi i Pakai Jesu Christa hung kit nikho teng le ahung thodoh a, ama lamto dinga ahung pan theina dinga tunia hi ama vuilemna program iman u ahin, tuni hin Pakai Jesu Christa hung kit tenga alamto dinga ama hilai muna hi ivuilem u ahitan. Ipi hijongle thokitna nikho nga a umna ahin, thokitna nikho jingkho hung vah teng le kimu kit ding u ahin, chemasanga chu in a vailhahna nei ta jong leu hen, hiche lhan phung a hin tumasangin kana seijin, Zion Parking kana tin. Hichun tuni hin, hiche Zion Parking a hin, Pakai Jesu Christa mithengte puja hung tenga, ana lamto a hung thodoh theina dinga vuilimna ahitan. Ama ikimu kit kahseuva dinga vailhahna in, lhanmol a vuilimna vailhahna in, ibonuvin khut jet lam chet chibai bohnan tung kit ute. Tuni hin sopi Janglet hi leivuiya kon, leivuiya soh kit ding tia ana sem chu tuni hin Pakai lhacha keima Pastor Thangtinlun in Janglet hi thokitna nikho loupi tah nikho a hung tho kit dingin Pa Pathen, Chapa Pathen le Lhagao Theng Pathen min in kavuijin ahi. Amen. Taona ni to ne. Taoving e. Kule khotona dimset, vana um hingjing ka Pau Pathen. Na thutep dungjuiyin tunin ka sopi pau Janglet hin alei hinkho amangchai tan. Tunin in muna kalhadoh nungsang uvin. Chuteng le a battalion a hon ahin lhadoh uva, insunga kalhadoh uva. Chule hilai lhanmol a hin, leivuiya kon bou na hin, leivui na nung hi kit ding ahin ati bang bangin ama leivui soh kit dingin tunin kalhalim tauvin, kavuilim tauvin. Tun na min jal a katoh kabol jouseu kachai tauvin, nangma loupina kahin peuvin. Hiche lhan akivuh jou chan geiya kama puja dama, in neipui lhung kit uvin tin, tuna lungmon lhamonna, na Lhagao Theng lhamonsahna insung mi adalhah ho jouse chunga lhamonna pe dingin toh, kasuhkhel nau vang eingaidam uvin, Pakai Jesu min in nakoma kathum un ahi. Amen. Le chan chu tante. Nang na kap le, keiho na kap te, te kati a. Amana pa jong thuru da ngai lou, ani ne lo, pa neo yo, pa neo yo. Ji ba hu, ti ngai, ti ngai, ji ba hu, hu bui ti. Gollhang ho. Nga ho. Nga tri bo. Tuni hoitah neiteng kilhon a, chao kana u, jang kole, hiche lhamona hi, sumkon dinmun nung te ngah dinga, sumkon ngah takin te ho, kan tai te jalun, hen kipa thu jong ka thang e. Ko, hiche kin ka tai jong u, yo, hiche ho, hiche le, hiche le, jing. Im ka hon ti ka se jing. Mama in khat cheh ni cheh un tia, na panpi na ngai a, Pakai Jesu min in ka. Numei teni. Go le dai, in suhmo thei hina, a jong suhmo le la, i sopipa lungdam sai ka koidoh thei nau chunga Pathen thangvahna nei tin. Chujou teng le, kivailhunna in, cha i don ding u ahin tin, nupi ten hin ngaito un tin. Hiche ho jouse Pathen khut a pedohna chu, chicken teni chu, Upa Songkhopa din, ahin ngai. Ei ngailu jing uva kikhel tih neilou, hing jing vana um ka Pau ka Pathen. He Pa, nangman mihemte dinga na thilgon, kin loupi tah, leiset tahsa, gaojona kin ho hi. Nangma toh kisuhtona, nangma toh kimaitona thei dinga nangman nei gonpeh u. Tunin jong hiche insunga hin asoh in, hijongle hiche kin ho, Pakai, ni le go ho jong, nangman nei daldoh peh uva. Chuteng le, lungdam sa jong hi koidoh thei dinga, nangman phat le nikho neipeh u toh kilhonin, hiche ho kin jouse chu kahin chai thei tauvin. Tin kisuhkhana boina thei lah a kona nangman nahin pui galkai kit uva. Tahsa damsel a insung hin chonlut thei a, mipite aum tah jeh in jong, cha donkhomna kahin nei diu ahin. Hiche kadon diu ho jong hi nangman neisuhtheng peh uva, adon ho jouse dinga, thisuna kana, lhasetna neilouva, hichun lungmonna dihtah kanei joh uva, lungmonna a kadon uva, nangma mukhel a kathumna ka Pakai Jesu Christa min theng neisanpeh in. Chai don chai teng le khatvei kikhen don aum intin, nilhah teng le insung mite ho Pathen thua tilkhouna le Pathen thua lhamonna um intin, hiche kikhop khomna a lamkai ding chu hilou pa Alar, Secretary Mission Board hintin, chuteng le Pathen thua houlimna nei ding a chu hile Reverend Solal. Ama hi tuni lhah teng le phat aman ding ahi. Chuteng le Achong, Hoikochin, Jangnu, chuteng le Lhingnei. General Church takhel in kipana thu kahin phong ahi. Tuni Pathen thua lomcha kiloikhomna program kasim inge katin. Conduct hi kei kahi ding ahitan. Chuteng le kipatna la hi houbung la 78. Chuteng le kipatna tao hi New Lamlen Baptist Church a Head Deacon neiman peh ding ahin. 07. Chuteng le kikhenna tao hi New Lamlen Pastor khun neiman peh ding ahi. Tun kipatna dingin houbung la 78. Hiche insung mite in tuchunga chapa Jangletmin adalhah nau chungchanga ahing nalai, aji acha, chule a insung mite ho jouse lungmon ding le lhamon thei dinga mi hijat ti hin neihin puikhom jeh un kakipah in min theng kathangvah ahi. Ka Pakai Jesu min in. Amen. La ni tabang sana lai utin, cheu teng le Pathen thua eilamkai diu Reverend Sulal jong damsel a hung thei jeh in Pathen thangvah um hen lang. Ama jal in Pathen thangvah um hen lang. Tunia request kabol nom chu ahile, thupi isei phat sunga mobile choi jousen off lom lom a chu kisei ngam pon. Ahijongle vibration na nei koipeh un lang. Chuteng le jong, natoh ding tham ding jouse chu, hiche la kisah sungin nei saipeh un lang, nahon jong. Set a. Natoh ding hi, ngehna kahin nei ahi. Tun la ni tabang sana lai ute cheu teng le. Ban ban che lau ti. Latha 146, ken na in ding sang ni. Tuni jan hi, hilai a phat mang dingin jong kana kigel khapon. Program nomtah khat, School of Worship, hiche Youth Hostel a kum ahin, hilai a kapan thei ding kati, nom nom kasa. Chutengin tuni lai hi, eiho houbung mi chu tilo tahsa lam dol a jong hi, Janglet te ucha ho hi. Hilai in a jong hi kana um ahin, mo neocha cha phat lai va pan a hi, kahung chenkhom u ahi. Hichun dalhah theilou, pel theilou insung khat ahin. Chule lhagao lama jong houbung inkon khat ihi jeh uvin, hilai joh ahin kium tahen tia, ama jong eina sei chu kana san ahi. Birthday ni ham ahilouleh ipi ham pachan ni ham khat a ihoulim ding jong mihem hi excitement akinei in, kidindoh a pat a jong hi kithanom ahi. Thi ni ahile mi lungnat pat, mi lunggim pat ahi. Ahivanga hitobang lungdon lunggim ni hi Pathen thu ngaina dinga opportunity lenpen hi kit ahi. Ilungdon pet a ilhagao bil hi kheng ahi, vang ahi, um ahi. Hi Pathen thu le vannoi leiset umdan hi akibang pon, opposite ahi. Tuni jan hin, tuni hin Thennem houlimna, insung mite houlimna, mi jouse houlimna hi kangai ahile, kalungthim khoi khat a khat kangaidoh in. Thina tamtah, avel vel a tohte atamjo ajah acha, vangse kisa. Kalungthim a question khat chu, vangsetna hi ipi ham? Ti hi tampi sei ding chu aum nan, hijongle kholhehsat point nga tobang kahun bol ahi. Tunia hung tou jouse hi vangpha ikisah diu ahi, ajeh chu ithi lou lai tia. Ahivang Pathen vet dinga chu nathi lou vanga, idammo lou vanga, ahilouleh inat lou vanga hi Pathen vet dinga hi mi vangse tah jong nahi maithei. Tuna Thennem te hi i-up uva itopi thu uva hin Pathen vet dinga mi vangpha te, mi vangpha tah insung jong hithei ahi. Ajeh chu Pathen thilgel le thil vetdan le mihem vetdan hi akibang poi. Isaiah bung 55 chang 8 jong chun aseiyin, Pakaiyin, nalampiu le kei lampi akibang poi. Kalampi asang jo, nalunggel u chu kei lunggel ahipoi ti ahi. Hiche chun introduction tobang hintin, vangsetna lentah chi nga kaseidoh nomin. Bible hi kavet na ahile, Proverb bung 5 chang 35 a pat a 36 hi isim a ahile, vangsetna lah a khoh pentah khat akisun in ahi. Hichu kahun simdoh nomin. Hiche sanga khoh jo hi vangsetna um talou ahi. Simdoh nge. Tholdoh mihem chun hinna kimu ahitan. Ama chun Pakai konin lunglhaina akimui. Koi hijongle keima donlou, keima donlouva chun, aumdan chu keima eidonlouva chun, kiti le hoi ding dan ahi. Keima eidonlouva chun, ama le ama kisuhkhahna akimu jin. Mi pao a chun, "He who fails to find me," keima eimu pha joulou mihem chun, ati, "harms himself," ama le ama akisukhan, akitongkhan, akisuse, kiti dan ahi. Hiche New Lamlen a, tunia thi um a ho jouse jong hiche ijao thei diu katahsan e. Pathen donlouva koipa hi koimachan asukha pon, Bible in literal tah a asei chu, ama le ama akisumang e. Tuna Jangkholet jong hi Pathen suhmang jong ahipoi. A u nasei in ju hai theilou mi ahin. Aju duna pa chama dinga, asumang dinga, Satan in angansi, ati instrument ahitan ahi. Hiche mi tamtah in Pathen in ama chu sumang e, Pathen koima sumang poi. Pathen nature le Pathen character in mi sumangna ajao poi. Gospel John bung 10, chang 10 nasim ve na le, Satan vang hi asumang dinga hung ahi, athat dinga hung ahi, ati ahi. Chule agumang dinga hung ahi, ati ahi. Kei vang amahon hinna anei be chehna dia hung kahi, ati hi. Bible kichen tah ahi ve. Hia chu point khat a kaga je nom chu, Pakai donlouva koi, Pathen muphalou mihem insung, ahilouleh minu mipa, khut ibeh beh vanga, lai sasa vanga chu, Pathen neilou lai hi ahile, Pathen vet dinga chu mi avangse pen, mi hamse pen, chuteng le amangthai teitei dinga, reserve land quota hi nge. thi teitei ding. Ahi chu Ezekiel a chun asei. Chonsepa chu iti jongle thi teitei ding ti Bible in asei. Niu lamlena jong ibola niseh a kivui ham ti Pathen thu avui lhun nai. Mi chonse ding chu achon pha le achon ding jong hi vet na le hinkho sao hi akibang poi. Min gitlouna jenga kimang ho hi ahinkho hi sao lou ve. Nai tuna ivui pau katupa hi kum 30 val bep ahi, thi phat nei pon e. Thi phat nei nai sai lou ve. Eiloi jong hi masang lai te soi le khangdong ngai koina lai ding ve. Golui lai a chu mi kum 50 ho jong hi gollhang tabang a min sil, nao nga nei a, akal jou nalai ti uvin ahi. Ahat lai tah nalai kum 50 ho jong. Tulai mi jong hi ateh bai lheh jeng tan, mi jong hi achul bai lheh lheh jeng in, hinkho jong achom cheh cheh jeng in, hiche ipi jeh ham ti vet na le, ihinkho uva hin avat khat um e. Avat chu ipi ham, thil dang ahipoi, Pathen ahi. Hia chu vangset um pen tah ahi, Pathen neilou hinkho hi vangset um pen pen ahi. Kanu athi jeh a, kapa athi jeh a, ahilou le ka in jouse hi chim hen lang, vannoi leiset a abonchan chim jongle Pathen in, navang ase na, nalom lom e tilou hel ding ahi. Sodom Gomorrah chu Pathen in mei le kal in, vana kon in ahal in ahivangin, Lot te insung in a-it thu in Pathen in a-it poi. Pathen a dinga value um pon e. Pathen a dinga value sang pen hi mihem khat hinkho hi. Hiche sanga mantam jom lou ahi. Hia hi, New Lamlen hi kavet na le, khangthah ho, khangdong ho, aki-it thei talou. Ama le ama jong it thei talou, aji acha jong it thei talou. Cheu til asen ji, akiang, ngatpi jeng jong it thei talou mi tamtah aumdoh tan ahi. Chuchu amaho hi, hitia chu, leikha banga, leiset a kona hungdoh dinga kiseh bang ahipon. Chu hi ahung kona mi tile, mihem Pathen neilou a kon ahi. Vangset um pen tah hi Pathen neilou hi ahi. Companion ati chu mi khat akivoppi khat angai e ti ahi. Tuna jong ikivoppi khat ngai ahi, ingaichat u hi Pathen lhagao ahi ne. Tuna ive leu chun, thi phat na thi lou ho, man phat na thi lou, Pathen in, pastor tamtah, evangelist tamtah, nuimo seisei uvin, Pathen in alai tai phat cha ti ne. Pathen in mi adon avai louvin ala ngai pon. Hezekiah lengpa jong alung ahin, Pathen 15 bepi nei. Ipi jeh ham itile, Hezekiah lengpa chu, ipi jeh a hichu chu asei ham itile, hinkho sao le chom kiti Pathen khut a um in ahivanga, tulai a khangdong atamjo hi, Pathen in ahinkho achomsah ahipon, aphat achang lou ama le ama ahinkho suicide tabou. Pathen neilouva thi ho hi, tol thi chu na. Eon kha va kikhai se chu tol thi sao chu. Pathen neilouva thi jouse, Pathen vet dinga melse tah thi. Absalom athi a chu, David ha ka chu ipi ham itile, apa in angailu le, apa in ahuhhing nom, apa in vang, Absalom kiti chu, nakhut jong nanu lou diu ahi. Achunga imacha chemjam jong nalap lou diu ahi ti pa thi a chu, Absalom ha kap ahi. Ahi chu thi dinga deilou ahi. Mipa khat in acha khat athi a kipah umlou ahi. Hia chu tuna kasei nom chu, Pathen neilouva thi sanga vangset um kiti hi umtalou ahi. Ipi ham itile Pathen neiya thi ho chu muchi pha ahin, akitu chung keh dei tan. Pathen neilouva thi ho chu le chang lhem ahi, atahtah umlou ahi, chang chang aumlou ahi, chu akitu vanga chu kehdoh lou ding. Loupina chang talou ding. Tunia thi soh kei diu ahi. Ahile chang chang nei a ithi diu ahi. Atahtah nei a ithi diu ahi. Koima thi lou ding. Thi dinga ikigot lou pa isi ahi. In hoi tahtah isa uvin, gam nom tahtah isa uvin, gal aboi teng le mi koimacha akiholam pon ahi. Naga le Kuki boi lai chun koimachan cement bora an kai in asa got pon ahi. Chulai tah chu nop dan. Mihon Pakai, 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 Pathen aho. Thinglhang lang dia iche le mi atao le mitlhi doh jeng ahi. Van chu agamla nai sai pon, anai lheh jeng. Tui nom isa tauvin van jong hi 1000 kilometer away from ahi, ahi ta, eiho. Kagel lai le tuni hin vangse ti hi, jao le tia nu le pa umlou mana, a conduct ding a vaihom le ding nei mana chu, thilnem te u chon ka vangse ti le Pathen umlou ding ahi. Tuna jong vangse na ding tah chu Pathen inei lou va le ka vangse ti ding. Pathen neite vangse ngai poi. Pathen kanei nia pat a, huhhing kachan nia pat a, Pathen cha kahi nia pat a, vangphapa cha kahi chun, vangsepa cha kahi pon ahi. Vangneipa cha kahi ahi. Eihon vangse kisah uva ahi. Leiset a nathi jongle, leiset vang chu kichai nante, vana vang loupi tah inei nalai chule, Jerusalem. Mitlhi lon kit louna, nat kit louna. Ekho um talou, cholera um talou, natna um talou. Namse um talou. Hiu lam le nei nom isah le vanga, nam jong akah kah lang kilha le kicheng nom lou chu. Eihon nom isah le vang uva kati. Hilai le tuni hin. Vangset umtah kiti hi Pathen neilou hinkho ahi. Keima eipedoh dinga pangpa hi, apen a pen da hile, o he, ti chu adan e, eipedoh ding pa hi ti chu. Tuna jong nang napen a nahalit le thu a, napendoh a, Pathen in vangse nasah atam atam chu. Job in, ipi a, genthei a thu a chu, anu nao pu jing chu. Chang 11 chu ve tai le, Pathen in Israel te vangse asah kha. Avangse nau chu ipi ham tile, kami Israel te, Hosea hilou mun khat a chun, kami Israel te ahetnau lhahsam jeh in, gal hing in, min akai mang in, achung uva mi avaihom in, chule mi khun a sohchang in aum tauvin, mi kai lele in aum tauve ti. Vangset um pen ta hi mi khun a, kahinkho jodoh, mi khun a kahinkho kichai, mi kaloi khat in kahinkho a control, kaloipa khat in kahinna a thu anei kiti jat chan um pen kipasal sah le vanga, uicha sanga nem jo standard hita. Uicha jeng a khovel a chun apupa hi chu, mi uicha hi khu, aumna kon in polang a koudoh in lang, jep ding koi jongle chun, nang jong nape ding. Achenna mun a ke ding. Uicha jeng a jong apupa ahe ding. Hoiya kaum le pha ding ham ti ahe ding. Uicha jeng jong kilhem le jou lou hi khucha khat kache a. Uicha umna chu thin a guhdoh thei lou ahi. Ahi chu uicha hi. Alert tah a apupa dinga position ala a, duty apu a, guard abol ahi. Tuni New Lamlen hi, kei jong ka um sot ta, mi ka pahsa thei pon e. Kei jong mang ka pha kahi dih lou hin tin. Dih lou dih ka ha. Na kikhoppi ho jong baha din. Athipa jong baha kichai chu. Na, vangset nam da. Bible ipi asei em tile hetna alhahsam jeh a mangthai nung e ti chu. Adih e sopite ho. Paul in lekha ajihna chu koimacha kilhep lhahsa uvin ka sopite. Sappao a chun do not be deceived. Koimacha joulhep thei le duhan lhai hih beh uve. Gollhang kon khat in lekha them mama jeng ahi vang lekha them lou khat a bungbu a tun thei chu. Hung in don tete le nung ajui ji chu ka dat mu. Akei phai ko a cheng pa nungol pan man khat cha New Lamlen ho khat cha jui thei ka mu lou. Pathen ka thangvah in, ka hung chen a pat a New Lamlen ho ka jui lou a tuni chan gei a sal teng a ding thei ve. Ka sam teng themkhat a kan thu. Ahi chu New Lamlen ho kijui sa ding kati, amaho jui ding vang ka mu lou ve. Lekha na them na ve, na ching na ve, na hao na ve, ahivangin jui thei ka mu pon e. Ahi chu Bible in ahetnau alhasam e ti chu. Vakhu bangin angol e ti chu. Vakhu bangin angol e. Vachal a Pathen in adam hi vakhu hi angol ahi. Ahoi, ahoi, angol, angol. Lekha them a them angol, angol. Hiche chihna, hetna, koiham miching kiti chun, akhonunga thil hung lhung ding hepa chu miching chu la, khonunga thil hung soh ding ho, khonunga vangsetna hung lhung ding ho, hahsatna hung lhung ding ho, tuna Kuki chate genthei nau, Moreh lang hijongle Sadar hi la, hoilai ichenna jouse genthei nau hi, khonung imu lou jeh u hi la. Khonung mu leu hen ibola igenthei diu ham? New Lamlen jong mun phatah tah a ina chan diu chu, hoi tah tah building nasah diu chu, acheng masa ho lhagao a jong tahsa jong vision inei lou jeh a chu, proverb in asei chu la, "When there is no vision, people perish," ati chu. Min vision anei lou teng le mi mangthai ati chu. Tuna jang kule jong hi ching hen lang hila tuna hi ti lou te. Ka tupa hin, hangsan tah a kasei ti lou te. Mangboi, tua abana pa Mangboi hi. Lai ka de chen kom hin, lekha sim kon se le, Bible sim masat taona nin, aman ko sa le si, assistant commandant kijih doi ne. Tuin gollhang ahi nalai in. Nunga ho dinga amin ngainom um ta chu commandant. Kei nunga hin kati commandant khat letter eipe le, kasim nom ding dan chu, thanom mai. Bonchauva dingin Pathen a thu khat hi kon lang. Tama chomcha ni. Pakai lungset them ka Pathen. Tuni janin nalungsetna kidang tah changin kakingaito uve, ajeh chu leiset chunga hin leng le lal ho toh kihet sangin jong, vanlengpa eisempau Pathen nang toh kihet sanga thupi jo, loupi jo umpoi. Tunin kataove. Thu loupi tah ngaina tauvin, kipa umin. Hitabang veng sung ahilouleh houbung sunga Pathen thua motivation sangtah eipeh thei in ngai diuvin Pathen thangvah um hen lang. Chuteng le tunia thupia ilamkai piu Reverend Suroi jong damsel cha a natohna machal ding Pathen in panpi hen lang. Jingkah pat na nangman in tuni nikho a hiche insunga kimbol ding ho jouse nangman in boina le hahsatna neilou hila katao ahi. Amen. Kidam chu thil neocha khat ka ngaito uvin. Hijeh chun, houbung deacon ho kahin tem nom chu, houbung deacon ho jouse jong hung lhahpeh cheh uvin lang, hiche insunga vangsetna le hamsetna ho hi tua kipatna ahung lut kit louna ding, keima jeng tah a jong hitabang hamsetna dinmuna kadin jing hi, ding jong kading nom tapon, sei jong kasei nom tapon, keima tahsa le lungthim le thisan in jong ajou pon, ti koma khandohpina jong hung neipeh leu chun tin houbung lamkai ho jong temna kahin nei in ahi. Chasum na pai uva jong, hiche insung mite na kitohpina ho le na panpina ho hi kagel a kahil le, loupi kasa behseh in, hijeh chun Jesu min in na sung uva Hallelujah tin nangho koma kipa thu kahin phong in ahi. Apa Chongthang loinu chu kahi. Hiche laiya um ho hile, jang le tenga nu ne ho, pa ne ho, manchang ahiuvin, ho jong. Jing ka phat teng le phat nunung pen a sagi. Teng le kikhenna tao hi Pastor. Reverend Thangtilun Pastor, imanpi ding tuni bonchauvin, 207. Van mun loupia um hingjing le vahjing kahinnau kapau Pathen. Tuni nikho hin Pakai hiche insunga thina ana lhunna jeh in program kana mang uvin. Nang go le vante a kona jong suhboina umlouva, chuteng le vannoi leiset boina dangdang te lah a kona boina chom hung lhun be louva, tunia kasopi pau kangaitah u Jangkholet, lungdamsa vuilimna kin ho chaiya, chuphatna kakiup nau, kakilhamon nau program ho jong mangchai kit thei a neikoi jal un namin kathangvah u ahi. Pakai Jesu minin kathum u ahi. Amen.